Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, ҫурхи ӑшӑ салам тесе калас килет. Анчах та урамра паян шап-шурӑ юр ҫуса лартнӑ. Анчах ку шурӑ юр та пирӗн кӑмӑла темле ҫӗклентерсе ячӗ тесе калас килет. Сӑмах май, хӗлпе ҫуркунне кӑшт ҫеҫ кӗрешсе илесшӗн пулмалла. Ну, унсӑрӑн пулмасть пулӗ, Ваня. Хӗл хӑйӗн юлашки вӑйсене кӑтартать пуль тесе шутлатӑп. Кашни ҫулах ҫуркуннепе хӗл кунӗсем вӗсем тупӑшаҫҫӗ, анчах та пур-пӗрех ҫурхи кунсем хӗл кунӗсене ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Ну, паян вара пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ, юлташӑмӑрсем, ытлари кун. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыракансем вара Иван Архипов, Ксения Алексина. Но эпир паян вара, юлташӑмӑрсем, сирӗнпеле апат-ҫимӗҫ этем сывлӑхӗ ҫине мӗнлерех витӗм кӳни ҫинчен калаҫас терӗмӗр, сӑмах пуҫарас терӗмӗр. Апла пулсан ҫакӑн ҫинчен сире тӗплӗнрех каласа парар-ха. Паллах, Японири медицина центрӗнче тӗпчевҫӗсем апат-ҫимӗҫ тӗсӗ ҫынна мӗнле витӗм кӳни ҫинчен тӗпчевсем ирттернӗ тет. Акӑ, тӗслӗхрен, шурӑ тӗслӗ апат-ҫимӗҫ, тӗслӗхрен, сӗт-ҫу, рис ҫынна лӑплантарма, вӗчӗрхенӳ туйӑмне сирсе яма пулӑшать иккен. Симӗс тӗслӗ ҫимӗҫсем, калӑпӑр, салат, пӑрҫа, симӗс пӑрӑҫ, пуҫ мимине вӑйлӑрах ӗҫлеттереҫҫӗ, нервӑ клеткисене лӑплантараҫҫӗ, иммунитета ҫирӗплетеҫҫӗ, туссем. Аха. Ҫавӑн пекех сарӑ тӗслӗ ҫимӗҫ организмри япаласен ылмашӑвне лайӑх витӗм кӳрет, юна тасатма пулӑшать. Хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ ҫимӗҫ вара чуна лӑплантарать. Кӑмӑл-туйӑма ҫӗклентерет, пуҫ ыратни ирттерсе яма пултарать. Тата ҫавӑн пекех хӗрлӗ тӗслӗ апат-ҫимӗҫ организмри япаласен ылмашӑвне, юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатать, ӑс-тӑна ҫивӗчлетет. Ну, кунта ӗнтӗ помидор, хӗрлӗ пӑрӑҫ, ҫавӑн пек хӗрлӗрех тӗслӗ япаласем кӗреҫҫӗ. Тӗксӗм виноград, слива, хура ҫырла куҫ япӑх куракансемшӗн усӑллӑ. Вӗсенче антацин пур, вӑл юн тымарӗсене те ырӑ витӗм кӳрет. Ҫак тӗпчеве тӗпе хурса тухтӑрсем чӗре чирӗпе тата юн пусӑмӗ пысӑк пулнипе аптракансене хӗрлӗ тӗслӗ соксем ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ пылак шывсем депресси синдромӗпе чирлекенсемшӗн, сарӑ тӗслӗ пылак шывсем вара вар-хырӑм чирӗпе аптракансемшӗн усӑллӑ. Ҫапла май, туссем, апат-ҫимӗҫ тӗсне шута илсе пырсан тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма майсем пур пуль тесе шутлатӑп. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла, пыл ырӑ шӑршипе, ылтӑн тӗсӗпе чылайӑшне илӗртет. Пылакскер хавшак чӗреллисене, гипертониксене, вар-хырӑмпа пыршӑлӑх чирӗсемпе нушалакансене пулӑшать. Пыл харӑсах сиплӗ икӗ витӗмпе палӑрать. Пӗрремӗшӗ вӑл вар-хырӑмӑн лаймака витӗмне ӳт илме парать. Пӗтӗм организма, уйрӑмах нерв тытӑмне ҫирӗплетет. Юлашки уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен чылай чир-чӗр шӑпах пӑшӑрханнинчен пуҫланать. Тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, язвӑпа е гастритпа тертленекенсен апатчен пӗр-ик сехет маларах е ун хыҫҫӑн виҫ сехет хыҫҫӑн пыл ҫимелле теҫҫӗ. Чылайхи ирхи е кӑнтӑрлахи апатчен е каҫхи апат хыҫҫӑн, сӑмах май, кашни ир пылтан пуҫлатӑп. О, Ваня, эсӗ маттур. Кӑна хамӑн та тӗпе хумалла, шута илмелле. Ҫавӑн пекех Вӑтам Азин паллӑ тухтӑрӗ Ибн Сина 100 ҫула ҫитиччен пурӑнма, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма пыл ҫиме сӗнет. Сиплӗскер чӗре мышцине хӑвӑрт ирӗлекен глюкозӑпа тивӗҫтерет, юн тымарӗсене сарать, юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатать. Сӑмах май, пыл тенӗрен, куллен алшар грамм пыл ҫисен яланах кӑмӑл-туйӑм ҫӳллӗ шайра пулать теҫҫӗ диетологсем. Ну, диетологсем тенӗрен, паллах, тата ҫавӑн пекех пирӗн пылак ҫимӗҫ конфет пирки каласа парас килет. Хитре хута ҫавӑрнӑ пылак конфетсемсӗр халӗ пӗр уяв та иртмест. Хӑй вӑхӑтӗнче конфет эмел вырӑнне усӑ курнӑ ӑна. Ӗлӗкхи Египетра пылак ҫимӗҫе пылран, финикрен ӑсталанӑ. Римра пыла пылпа, мӑйӑрпа, кунжутпа, ӑна макпа хутӑштарнӑ. Вӑт ҫапларах. Сӑмах май, паянхи кунпа килӗшсе тӑракан конфетсене 16-мӗш ӗмӗрте кӑларма тытӑннӑ. Кунта улма-ҫырлана сахӑрпа типӗтнӗ. Сиплевҫӗсем ӑна чирлисене ҫиме хушнӑ. Халӗ вара ачасем кулленех сипленеҫҫӗ. Анчах та виҫине пӗлмелле. Ҫавӑн пекех шоколад пирки те палӑртса хӑварар, тӗрлӗ вӑхӑтра ун ҫинчен пӗлнӗ. Ӑна та эмел вырӑнне усӑ курнӑ. Паянхи кун та вӑл хӑш-пӗр чухне эмел вырӑнне усӑ куратпӑр. Кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме те шоколад ҫиме сӗнеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн унта савӑнӑҫ гармони упраннине палӑртаҫҫӗ. Но чи ӗлӗкхи паллӑ конфет пралин шутланса тӑрать. Вӗсене 17-мӗш ӗмӗрте кӑларма тытӑннӑ. Пӗрремӗш ҫимӗҫпе Франци посолне Германире сайланӑ. Вот ҫапларах тусӑмӑрсем. Космоса вӗҫнӗ пӗрремӗш канифет вӑл чупа-чупс тусӗ. Раҫҫей космонавчӗсем пылак ҫиес килнине пӗлтерсен вӗсене коробкӑпа ҫак пылака ярса панӑ тет. Тата ҫавӑн пекех Швейцари хаклӑ сехетпе кӑна мар, кун ҫинчен пӗлетӗр пулин те, тата хаклӑ конфетпа паллӑ. Ку пылак ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть пулин те, вӗсен хучӗсене ылтӑн ҫипрен тӑваҫҫӗ. Кун пек конфетӑн пӗр коробки $100 тӑрать. Ҫапла тусӑмӑрсем. Ҫапла хисеплӗ хаклӑ телекуравҫӑсем, сире паян апат пирки интереслӗ те кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштартӑмӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ курса савӑнар пулин те, Ксюша. Чӑнах та, кӑмӑла ҫӗклер, сире валли юрӑ парни пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Ҫав тери илемлӗ юрӑ паян Чӑваш наци телевиденинче янӑрарӗ. Чӑнах та кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ну, юлташӑмӑрсем, эпир чӑнах та сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме васкатпӑр. Тата ҫакна калас килет. Йывӑр шухӑшсем вӗсем аякра тӑччӑр. Мӗншӗн тесессӗн ахальтен каламаҫҫӗ, мӗн шухӑшлатӑн, ҫав пулать теҫҫӗ. Вот эпир кунта пӗтӗм тӗнчипе хумхантаракан ыйту ҫинчен халӗ те Ваньӑпа калаҫатпӑр. Вӑл ку вӑл ӗнтӗ коронавирус текен япала ҫинчен. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем чӑнах та нумайӑшне пӑлхантарать, анчах та ҫакна калас килет. Чӑвашсем ун пек чир-чӗртен вӗсем нихҫан та хӑраса тӑман, йывӑрлӑх умӗнче пуҫа усман, ҫавӑнпа та ку япала вӑл пирӗн пата килмест пек те туйӑнать вӑл. Ксюша, кунта хам шухӑшпа каласан, сӑмах май коронавирус тенӗрен ытла хӑраса тӑмалла мар, ытла ҫӑмӑл тайӑлнӑ пӑхмалла мар ҫак япала ҫине. Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Чи малтанах ӗнтӗ вот чылайӑшӗ тухтӑрсем, пурте тӗпчевҫӗсем лайӑх апатланмалли ҫинчен палӑртаҫҫӗ. Апат лайӑх ҫимелле, ӑшӑрах тӑхӑнмалла. Паллах, халь ҫурхи кунсем вӗсем ултавлӑ. Акӑ ӗнер хӗвел хӗртетчӗ пулсан, паян акӑ шурӑ юрӑ, ҫил, кӑштах ҫил-тӑманӗ те вӗҫтерет. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнсан лайӑхрах. Сӑмах май, иммунитет виҫи кӗлеткере ҫӳллӗ шайра пулсан, ҫак чир-чӗр лекмесен те пултарать. Анчах та ытларах чух эпӗ пӗлнипе вӑл аслисене лекни пӗлетӗп. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑрах пулма манса ан кайӑр. Чӑнах та халь тата ҫавӑн пекех лавккасенче питӗ кӗрпесем вӑйлӑ илни курӑнать. Унсӑр пуҫне ҫӑнӑх, кӗрпе тата та... Сахӑр, сахӑр туянаҫ теприсем. Сахӑр туянаҫ. Чӑнах та ку вӑл чылай чухне ҫак коронавирус чирӗпе ҫыхӑннине палӑртаҫҫӗ. Анчах та нумай пулмасть халӑх тӗрӗслев контролӗ ӗҫленӗ Шупашкар хулинче пирӗн пӗтӗмпех ҫителӗклӗ, ҫавӑнпа та кулянмалли ним те кулянма кирлӗ мар. Ну, паллах, апатланма лайӑх апат ҫимелли пирки мансан кайӑр. Ахальтен паян апат ҫинчен калаҫмастпӑр эпир, Ксюша. Ага. Чӑнах та коронавирус мурӗ кашни ҫынна хумхантарать, шиклентерет. Юлашки вӑхӑтра лавккасенче апат-ҫимӗҫ, уйрӑмах кӗрпе, ҫӑнӑх тавраш чакнине асӑрхама пулать. Регионта ҫак лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ-ха. Республикӑри предприятисем вара хушма продукципе тивӗҫтерме хатӗр, саппассем те ҫителӗклӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ предприятине ҫитсе курса ӗненчӗ. Апла пулсан эпир те айтӑр-ха ҫак сюжета пӑхса илер. Чӑваш ҫӑкӑрӗ продукчӗ предприяти Атӑл тӑрӑхӗнчи тырӑ хатӗрлекен тата ҫӑнӑх авӑртакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑри, ҫавӑн пекех чылай регионти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисене, кондитер тата макарон промышленноҫне хӑйӗн продукцийӗпе тивӗҫтерет. Паянхи кун предприяти хӑй ӗҫне кулленхи тытӑмпа йӗркелесе пырать. Туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тата тавар хакне сыхласа хӑварас тӗллевпе кунта ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме те хатӗр. Паянхи кун эпир куратпӑр ӗнтӗ, халӑх ытларах магазинсенче ытларах кӗрпе илесшӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак предприяти пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Енчен те кирлӗ пулсан ҫак кӗрпесене предприятинче икӗ сменӑпа та, виҫӗ сменӑпа та тума пултараҫ. Вот калас пулать, вот кунта хатӗрленӗ запассем, тырӑ запасӗсем, урпа та, тулӑ та ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ ҫак тӗрлӗ енлӗ продукцине туса пыма калас пулать. Паянхи кун ытларах ҫак нумайрах илес кӑмӑл халӑхран килсе пырать. Предприяти туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пуян та паха. Тӗрлӗ сортлӑ ҫӑнӑхпа пӗрлех кӗрпе кӑларассипе те тимлеҫҫӗ. Маннӑ, тулӑ, урпа кӗрпи тата выльӑх апатне те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Ытти регионсене, Мари, Тутар, Мордва республикисене, Киров, Ульяновск, Чулхула, Краснодар, Владимир тата ытти облаҫсене те паха продукципе тивӗҫтерет чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ. Шупашкар элеваторӗ паянхи кун кашни кун 500 тонна тыр авӑртать. Пирӗн ампарсенче ҫӑнӑхӗ те пур. Пурин валли те вӑл ҫитет. Паянхи кун шикленме кирлӗ мар. Эпир мӗнле ӗҫленӗ, паянхи кун ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Пирӗн пысӑк ҫак ӗнтӗ контрагентсем тетпӗр. Мӗнле илнӗ хӑйсен объемне паянхи кун та ҫавӑн пекех илеҫҫӗ. Вот чӑнах та ӗнтӗ хамӑр магазинсенче хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пӗртик шиклене пуҫларӗ, ытларах туянма пуҫларӗ. Кунта шантарма шантаратпӑр хамӑр енчен, что шикленме кирлӗ мар. Тырӑ пур, ҫӑнӑхӗ пур. Асӑннӑ предприятин тулӑ ҫӑнӑхӗн запасӗсем республикӑна икӗ уйӑх, ыраш ҫӑнӑхӗпе 5 уйӑх тивӗҫтерме пултарӗ. Ҫӑнӑх авӑртмалли тырӑ вара ҫӗнӗ тухӑҫ пухса иличченех ҫитет, шантараҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Пурне те ӑшӑ салам, хисеплӗ хаклӑ телекураҫӑсем. Но чӑнах та тепӗр хутчене манӑн палӑртса хӑварас килет. Чӑнах та коронавирус чирӗ пирӗн патран аякра тӑтӑр, пирӗн тӑвансенчен, тӑвансене, юлташсене вӑл пырса ан тивтӗр. Аякра тӑччӑр. Тата ҫавӑн пекех каласа хӑвармалла, урамран кӗрсен тӳрех алӑсене ҫума манса ан кайӑр. Пит алӑна лайӑх ҫумалла енчен те ҫав вӑхӑтра алӑна ҫуман пулсассӑн халӗ питӗ спирт салфеткисем пур тата тӗрлӗ майпа алӑсене тасатма май пур. Ҫавӑнпа та алӑсене тасатма, пит-куҫа тасатма манса ан кайӑр. Тата пирӗн халь ҫӗршывӗпех анлӑ сарӑлнӑ хэштег «Килте лайӑхрах» теҫҫӗ. Чӑнах та, туссем, ҫак вӑхӑтра, ҫак самантра килте ларса ирттерсен тӗрӗсрех пулать пуль шутлатӑп. Сӑлтав ҫуккӑ пулсан, туссем, урама тухма кирлӗ мар. Тӗрӗсех калатӑн, Ваня, эпӗ санпа килӗшетӗп. Но халӗ вара атя-ха каласа хӑварар паянхи кун. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ мӗнпе палӑрса тӑрать тата ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрса юлнӑ вӑл, каласа парар-ха сире. Апла пулсан паллаштарар. Паян пӗтӗм тӗнчери туберкулезпа кӗрешмелли кун. Ӑна пӗтӗм тӗнчери сывлӑха сыхлакан организаци ҫирӗплетнипе Роберт Кох нимӗҫ микробиолог туберкулез чирӗн микробне тупни ҫинчен пӗлтернӗ кун палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 1843 ҫулта Элӗк районӗнчи Вырӑс Сурӑмра шкул уҫнӑ. 1851 ҫулта Шупашкар районӗнчи Шӗмшерте пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкул уҫнӑ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, 1924 ҫулта Чӑваш облаҫӗнче хут пӗлменлӗхе пӗтерес обществӑн уйрӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1927 ҫулта Чӑваш ялавӗпе гербӗ ҫинчен калакан постановлени йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, 1964 ҫулта Муркашри райпотребсоюз йӗркеленнӗ. 1970 ҫулта Шупашкар хула канашӗн ӗҫ тӑвакан комитечӗ ҫӗнӗрен уҫӑлакан ҫамрӑксен библиотекине Ленин преми лауреачӗн Михаил Светлов поэтӑн ятне пама йышӑннӑ. 1972 ҫулта вара Шупашкарти 27-мӗш номерлӗ шкула Павлов мичман ятне панӑ. Паян Ефим, Василий, Иван, Георгий ятлисем хӑйсен именинникӗсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ну, ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Тата ҫакӑн пекех палӑртса хӑварас килет, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паянхи кун та сирӗншӗн ырӑ пулӑмсемпе палӑрса юлтӑр. Паллах, савӑнӑҫлӑ пулӑмсем, тухӑҫлӑ пулӑмсем пулччӑр сирӗн. Пуҫлӑхсем ырлаччӑр, вӗсем сире, тен, шалу укҫи ӳстерсе парасси ҫинчен тен пӗлтерӗҫ. Ку та вӑл ырӑ пулӑм пуль тесе шутлатӑп. Кам паян ҫуралнӑ, юрла, ташла тусӑм. Ҫапла, апла пулсан юрӑ парне йышӑнса илсемӗр. Илӗртеҫҫӗ йӑлтӑр ҫӑлтӑрсем, Илӗртеҫҫӗ вӑяри яшсем. Эпӗ тупрӑм чун савнине, Сар хӗвел пек. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, улӑх тӑрӑх утасси ҫеҫ мар. Мана лайӑх чун савнипе, сар кайӑк пек саррипе. Мана лайӑх чун савнипе, сар кайӑк пек саррипе. Мана кирлӗ эсӗ юратни. Мана кирлӗ эсӗ йӑл кулни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Алран ал тытса, куҫран куҫ пӑхса, пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Пурнӑҫ тӑрӑх иксӗмӗр утни. Мана кирлӗ эсӗ юратни, мана кирлӗ эсӗ йӑл кулни тесе юрларӗҫ анчах пирӗн эфирта Антонина Лукинапа Иван Христофоров. Чӑнах та, йӑл кулни, пӗр-пӗрне юратни вӑл чи паха туйӑм пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та куна йӑл кулӑпа, савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫламалла пултӑр сирӗн. Тата тӗрӗс апатланман манса кайӑр, туссем. Тата Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫлар. Чӑваш наци телевидени куратӑр пулса, ҫӑлтӑрсен ҫулӗсене пӑхар-ха. Чӑнах та, паянхи кун гороскоп пире мӗнлерех пулма сунать-ши? Айтӑр-ха пӑхса илер. Сурӑхсен паян ӗҫтешсемпе тавлашуллӑ самантсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Тӑвансем хушшинче пулса иртекен тавлашусене вара сӑмсӑра чикме ан васкӑр. Хӑвӑрах айӑплӑ тӑрса юлма пултаратӑр. Вӑкӑрсен паян тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫывӑх тӑван чирленӗ пулсан ӑна курма кайса килме ан ӳркенӗр. Вӑл сире курма хавас пулать. Лавккана кайма шут тытсан пур укҫана та тӑкаклама кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем илемлӗх питӗ хӑрушӑ вӑй пулнине кая юлса сисеҫҫӗ. Паянхи кун пурнӑҫра ҫыннӑн сӑн-пичӗ мар, характерӗ кирлине ӑнланса илеҫҫӗ. Пуҫланӑ ӗҫе пӗр йӑнӑшсӑр пурнӑҫлас тесен паян йӗкӗрешсен пуҫ ҫӗклемесӗр вӑй хурас пулать. Раксен кӑмӑлне паян питӗ хӑвӑрт хуҫма пулать. Кӳршӗ ачисем вӑйӑ вӑхӑтӗнче туппине сирӗн пахчана кӗртсе ӳкерсен те эсир сӑнчӑртан вӗҫерӗннӗ урнӑ йытӑ пекех пулатӑр. Ӗҫтешсем те тарӑхтарса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Анчах та вӗриленме кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем пултаруллӑ ӗҫтешсемпе ӑмӑртма сӗнеҫҫӗ. Тӑван сиртен пулӑшу ыйтать, анчах сирӗн хӑвӑрӑн та ӗҫ чылай пулнипе пулӑшаймастӑр. Ҫывӑх тус кӑмӑла хуҫма пултарать, каярахпа вара каҫару ыйтать. Хӗрсем паян таврари ҫынсен умӗнче хӑйсен ӳнер, кулинари тата юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхне кӑтартма пуҫлаҫҫӗ. Чӑнласах та, эсир питӗ маттур. Сире паян мӗнле те пулин конкурсра хутшӑнма чӗнме пултараҫҫӗ. Илем салонне кайса сӑн-пуҫа улшӑну кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасене паян ҫӑлтӑрсем ҫуран уҫӑлса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Паян хӑвӑра начартарах туйрӑр пулсан ӗҫре кану кунӗ кирлӗ. Хӑш-пӗр ӗҫсене килте те пурнӑҫлама пулать. Юлташсемпе вара телефонпа та калаҫма юрать. Скорпионсен паянхи кун сисӗнмесӗрех иртсе каять. Мӗншӗн тесен паян эсир чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗретӗр. Килте усӑ курма кирлӗ техника ҫӗмӗрӗлме пултарать. Каҫа килте вырӑн ҫинче алла кӗнеке тытса ирттерӗр. Ухӑҫӑсем паян укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Эсир йывӑртарах вӑхӑтра кредит илменнишӗн паян чунтанах савӑнатӑр. Командировкӑна кайма хатӗрленме пуҫлӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ответлӑ ӗҫе пуҫлӑх сире ӑслӑ, шанчӑклӑ ӗҫлекене ҫитес вӑхӑтра шанса пама пултарать. Ту качакисем, эсир паян ӗҫтешсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймастӑр. Ҫавна кура кӑмӑл та сирӗн начартарах пулӗ. Каҫкӳлӗм уҫӑ сывлӑшра вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Ҫакӑ сирӗн кӑмӑла йӗркене кӗме пулӑшӗ. Шыв тӑкансем паян ӗҫ вырӑнне кая юлса ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура сире пуҫлӑх тирпейсӗр пулнӑшӑн ятлама пултарать. Анчах та ун умӗнче мӗскӗнленме тата куҫҫуль кӑларма кирлӗ мар, мӗншӗн тесен пӗтӗм айӑп хӑвӑрта. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем урасене ӑшӑра, пуҫа сивӗре тытма сӗнеҫҫӗ. Юрату авӑрне лекнӗ ачаш кӑмӑллӑ пулӑсен вара юрату ҫинчен ӳкернӗ илемлӗ фильмсем пӑхсан аван пулӗ. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам туссем, яланхи пекех тӳрӗ эфира пирӗн пата хаклӑ хӑнасем ҫитрӗҫ. Чӑнах та пирӗн патра ҫав тери илемлӗ мӑшӑр. Паллаштарар-ха вӗсемпеле. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Александр Николаевич Ильин. Тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Любовь Евгеньевна Ильина. Аха. Ырӑ кун пултӑр. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Ҫапла пултӑр, ырӑ кун пултӑр пурне те. Ну, эсир мӑшӑр, эпир пӗлетпӗр, сирӗн ҫав тери илемлӗ ҫемье, эсир икӗ ача ҫитӗнтеретӗр, ывӑлпа хӗр. Но эпир паян Ваньӑпала апат-ҫимӗҫ пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Чӑнах та, тӗрӗс апатланни вӑл ҫыннӑн пурнӑҫне малалла вот илемлӗрех те лайӑхрах тума тӑрӑшать. Сывлӑх енчен те пулӑшать. Эсир вара артистсен вӗсен яланах яштака пулмалла, вӗсем сцена ҫинче хитре, вӗсем яланах вӗсем ҫине халӑх сӑнать, пӑхать. Паллах, апат-ҫимӗҫ ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ытам-ха, эсир вара ҫемьере апат-ҫимӗҫ ҫине пысӑк тимлӗх уйӑратӑр-и? Апат ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллах пуль тесе шутлатӑп. Ачасем ведь килте эпир хамӑр кӑна пӗччен мар, ачасем валли те хатӗрлемелле тӗрлӗ-тӗрлӗ апатсем ӗнтӗ. Ҫынсем пек. Пурин пек те пӗр пек. Апла пулсан апат тени халь кунта ман тепӗр ыйту. Ытларах сирӗн килте кама пӗҫерет? Ытларах, паллах ӗнтӗ, мӑшӑр пӗҫерет. Вара хӑвӑр енчен эсир хӑш вӑхӑтран вӑхӑта пӗҫеретӗр пуль-ха ӗнтӗ? Мӗн ытларах пӗҫеретӗр? Ну, сайра хутран пулать. Тӑрсан-тӑрсан пулать пӗҫересси. Яшка? Яшка та пӗҫерме пултарап. Арҫын пӗҫернӗ яшка тата тутлӑрах ҫапла ведь? Мӗншӗн тесессӗн сайра хутра пӗҫерсен арҫын яшки тутлӑ теҫҫӗ ҫапла ведь. Ҫавӑнпа та пулкалать, пулкалать. Анчах та сирӗн ҫемьере юратнӑ апат пур-и? Вот уйрӑмах эсир ӑна, тен, уявсенче пӗҫеретӗр ҫакна, тен, уйрӑмах вӑл сирӗншӗн темле апат ҫук-и ун пек? Ун пек уйӑрсах тӑмалли апат-ҫимӗҫ Ну, пур. Нумайӑшне эпир юрататпӑр. Ну, уявсенче уявсенче ытларах ӗнтӗ салатсем тӑватпӑр, ҫапла ведь. Ма каламастӑн вара эпир какай юрататпӑр тесе шашлык юрататпӑр. Ну, эп хам питех нумай какай ҫиеп тесе хама калас килмест. Но ҫиме пултарап. Вот ҫуллине сӑмахран ҫиеймест. Тачкине кӑна, хурине кӑна тес пулать. Ытларах эп салатсем юратап. Апат ҫинчен иререх, паллах, калаҫма кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ, чӑнах та. Но каламалла, эсир ҫав тери пултаруллӑ ҫемье, эсир иксӗр те Ҫавал ушкӑнра ӗҫлетӗр. Паллах, ҫак Ҫавал ушкӑна киличчен, паллах, эсир музыка пӗлӗвӗ илнех. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир иксӗр те музыка училищинче. Фольклор уйрӑмне пӗтернӗ ҫапла. Иксӗмӗр те ҫапла. Чӑнах та. Мӗншӗн-ха эсир музыка ҫулне суйласа илтӗр? Мӗнпе илӗртрӗ-ха вӑл сире? Эп хама мӗн астӑвасах, мӗн пӗчӗкрен астӑвасах тӗкӗр умне тӑраттӑмччӗ те хуть те мӗн пулсан та артист пулапах теттӗмччӗ. Вот мӗн хама астӑвасах. Кайран тӑххӑрмӗш класа ҫитсен мана хаҫат килсе пачӗҫ те Люба сана кунта вӗренме каймалла теҫҫӗ. Вот ҫавӑнтан музыка пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Александр Николаевич, сирӗн ҫине калас пулсан вара? А ман ҫапларах пулса. Эп шкул хыҫҫӑн военное училище ҫеҫ вӗренме пырса каласан. Военное училищӗне кайма хатӗрленсе вӗренме. Темле те шӑпана пула, шӑпа ҫын пек пулчӗ-ши, ӑнланмастӑп, эп унта вӗренме кӗреймерӗм. Вара аннепе август уйӑхӗнче Шупашкара килтӗмӗр те, халь вӗт-ха ӑҫта та пулсан вӗренме кӗмелле, сентябрь уйӑхӗччен. Шӑпах Ҫеҫпӗл остановкинче антӑмӑр та, эпир ӗнтӗ строительный техникум патнелле утса пыратпӑр. Утса пынӑ чухне сулахай енче шӑпах Шупашкарти музыка училищи, Федоров ячӗллӗ хисепленекен музыка училищи вывеска тӑрать ӗнтӗ. Анне калать, Тен, ҫакӑнта кӗрсе пӑхапӑр те, теп калап. Атя-ха малтан строитель техникума каятпӑр теп ӗнтӗ. Унта кӗтӗмӗр, ну, паллашрӑмӑр, мӗнле экзаменсем тытмаллисене ӗнтӗ. Вара каялла килнӗ ҫапах атя кӗрсе пӑхапӑр тет, атя кӗрсе пӑхапӑр. Ну, кӗтӗмӗр те, экзаменсем пӗтнӗ ӗнтӗ, чӑнах та экзаменсем пӗтнӗ те, но манрах юрлама, тен, хут купӑспа мӗнпе те пулсан вылятрӗ теҫ. Ну, ӗнтӗ кунта каласа хӑварас пулать, ун ҫине пирӗн аттепе анне яланах клубра ӗҫленӗ. Юраташа ӑста. Да, юраташа ӑста. Пирӗн чӑнах та хамӑр ялта тата халӑх фольклор ушкӑнӗ ахах пур. Унта та мӗн пӗчӗкренех юрласа ташласа ӳснӗ. Пӗрле илсе ҫӳренӗ мана яланах. Вара хут купӑспа кӑштах выляса патӑм та илетпӗр терӗҫ. Вот. Апла сире шӑпа хӑех йӑл кулнӑ? Тен, Турӑ ҫав пек ҫав ҫулпа ячӗ пуль тет ӗнтӗ. Вот. Унтан иртейместӗн. Апла пулсан тепӗр ыйту. Эсир ӑҫта паллашнӑ? Музыка училищинче паллах. Пӗрле вӗреннӗ Эп вӗренме кӗрсенех Люба ҫукчӗ. Вӑл маларах вӗренсе пӗтернӗ. Эп тӑхӑр хыҫҫӑн вӗренме пынӑ. Вӑл тӑхӑр хыҫҫӑн вӗренме пынӑ. Эп 11 хыҫҫӑн вӗренме пынӑ. Эп вӗренме тухса вӗренсе Эп пырсанах вӑл ҫав ҫул вӗренсе пӗтернӗ. Ага. Вот. Ну, кайран вӑл Мускавра вӗренме кӗрсен, Мускавра вӑл килсе ҫӳрет, килсе ҫӳрен те училищӗне. Вот курнӑ эпӗ. Тата каласа хӑварас пулать, вӑл вӑл манӑн вокал предмет пур музыка училищинче. Вокал предмет ертсе пырса. Шӑпах мана лекнӗ. Тен, ҫавӑнта та пулӗ, куҫ хыврӑм пулӗ. Вара Александр Николаевич, ҫакӑн пек ыйту. Ҫамрӑк хӗр ача сире вокал вӗрентнине эсир мӗнлерех йышӑнтӑр? Халь паянхи кун та вӑл сире юрлама вӗрентсе пырать вара? Паянхи кун вӗрентсе пырать темелле ҫӳрен те. Ун чухне студента Ӑҫта кайса кӗрен итлес пулать. Вӗренмелле. Вӗренмелле. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, вот Ҫавал ушкӑн пирки питӗ нумай эпир телевизорпа куратпӑр. Вӗсем эсир пур уявра та сире асӑрхама пулать. Сирӗн тумсем ҫав тери хӑйне евӗрлӗ, юрри, ташшисем те сирӗн илӗртеҫҫӗ, куҫа илӗртеҫҫӗ. Вот ҫак репертуар пирки те каласа парсамӑрччӗ. Ҫак юрӑ-ташӑсене сире кам пулӑшса пырать-ха ҫак енпе, сире кам вӗрентет-ха? Репертуар пирки ӗнтӗ пирӗн ытларах халӑх юррисем. Эпир халӑх юррисене юрлатпӑр. Чӑваш халӑх юррисем, вырӑс халӑх юррисем. Енчен те Раҫҫей шайне ытти хуласене тухса кайсан, эпир чӑваш юррисем кӑна ытларах юрлама тӑрӑшатпӑр. Вырӑс юррисене ведь нумайӑн юрлаҫҫӗ. Эпир вара чӑваш халӑх юрри-ташшисене пӗтӗм ҫӗтре, ют ҫӗршывра та, ытти хуласенче те кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн нумай юрӑсене аранжировка ӗнтӗ Валерий Игнатьев тунӑ. Эпир халӑх юррисене илетпӗр те, вот малтан мӗнле юрланӑ пек, ну, юрлама юрласса ҫаплах юрлаттӑм пуль-ха, но аранжировкисене ҫӗнӗлетсе хальхилле тума тӑрӑшса. Вот ҫав Валерий Игнатьев чӑнах та аранжировщик пирӗн ларах юрӑсене ҫав хатӗрлесе, ну, ҫав туса. Тӑвиччен малтан ҫакна та каласа хӑварас килет. Юррисене ведь-ха эпир ялта пухатпӑр. Ватӑсенчен ҫырса илетпӗр юрӑсене, кайран ҫав юрӑсене нота ҫине куҫармалла вӗт-ха. Нота ҫине ӗнтӗ ытларах пирӗн Саша куҫарать, нота ҫине куҫарать те кайран аранжировщиксемпе тӗл пулса пӗрле тачӑ сӳтсе явса ҫапла илемлӗ номерсем кӑларма тӑрӑшатпӑр. Тума тӑрӑшатпӑр. Ӗлӗкхи юрӑсене ҫӗнететӗр. Ҫӗнетсе. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ саманара вӑл актуаллӑ. Актуально. Актуаллӑ темелле ҫапла, вот тӗрӗс-тӗрӗс. Ҫӗнӗ вӑй-хӑват кӗртетӗр юрӑсене, ҫӗнӗлле. Вот тӑрӑшатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Ага. Вот эсир каларӑр, ялсенче ҫырса илетпӗр тесе юрӑсене. Ялсенче ҫырса илетпӗр тени ӗнтӗ вӑл ытларах эпир... Вӗреннӗ вӑхӑтра ҫапла. Студент вӑхӑтӗнче экспедицине яратчӗҫ пире. Пирӗн вӑл ун пек предмет та пулса. Вот сӑмахран, пӗр 40 юрӑ сӑмахран ҫырса илмелле. Вӗсене расшифровка тумалла. Нота ҫине куҫармалла. Тепӗр май каласан, нота ҫине куҫармалла. Ну, халь ӗнтӗ хамӑр районти юрӑсене кӑна мар, а студент чухне юрӑсене кашни харпӑр хӑй районӗнче ҫырса илнӗ. Ӑҫта пурӑнать, сӑмахран, студент. Халь ӗнтӗ пӗр Чӑваш патшалӑх филармонинче ӗҫленӗ май пирки тӗрлӗ пӗр ялсенчен те илме пултаратпӑр. Республикипех. Республики кӑна мар, пӗтӗм тулашӗнче те илме пултаратпӑр юрӑсене. Ну, анчах Сӑмахран, вот, вот каҫарӑр та, ҫав Пушкӑртинчи вот уйрӑмах юрӑсем илемлӗ. Питӗ илемлӗ. Питӗ нумай юрӑсем. Ну, эпир пӗлнӗ тӑрӑх, ҫав алӑ ушкӑнра унта эсир иккӗн кӑна мар, сирӗн унта эсир унта ташлакансем. Юрӑҫсем, унта ултӑ юрӑҫ пирӗн, икӗ ташлакан, тата пиллӗкӗн выляҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ инструментсем ҫинче. Оркестр тетпӗр, оркестр ҫинче вылякан. Анчах та вӗт-ха пӗр-пӗр юрра суйласа илес пулсан, паллах, ӑна ҫакна ушкӑнпала сӳтсе ямалла, пӑхса тухмалла. Унта, паллах, хӑйӗн ӗҫӗ-пуҫӗ пурах пуль-ха ӗнтӗ. Пӗччен кӑна йышӑнмастӑн вӑл юра, сӑмахран, материал илсе килсен, чӑнах та юрӑҫсемпе сӳтсе явапӑр, каять ҫак юрӑ, каймаҫҫӗ, килӗшет-и. Яланах пӗрле сӳтсе явапӑр. Ну, туссем, тепӗр хут асӑрхаттаратпӑр. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Любовь Евгеньевна Ильина. Тата ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Александр Николаевич Ильин. Чӑнах та вӗсем каламалла ҫав тери илемлӗ мӑшӑр, пултаруллӑ мӑшӑр. Паллах, каламалла, паллах, ҫемьере енчен те мӑшӑрӗпе арӑмӗпе упӑшки пӗрле ӗҫлени хӑш-пӗр чухне калас чӑрмантарать теҫҫӗ. Ку сӑмах май, ку сӑмаха каласан, тен, малтан кун пек шухӑшсем те пулнӑ ман. Халь пачах та ун пек шутламастӑп. Пӗрле ӗҫлени, вот мӗнле каламалла-ши сире? Ну, мӗнле калатӑр? Пулӑшса пырать. Пулӑшса пырать. Япӑх енӗ кунта ним те ҫук. Пӗрлештерни вӑл пек шутлап лайӑх пулчӗ. Килтен вӑрҫса тухса капӑр та сцена ҫинче пӗр-пӗрин ҫине пӑхса юрласан вара вӑрҫни те иртсе каять. Вӑрҫмасӑр пулмасть. Паллах, паллах. Тӗрлӗрен чашӑк-тирӗк те ҫунӑ чухне мӗнле калас, шакӑртатать, сас парать ҫапла вӗт тӗрлӗрен пулать, а сцена ҫине тухсан Ҫав веҫ манӑҫа тухать. Юрбан, калаҫма калаҫатпӑр-ха, юрӑҫсем ҫине пӑхсан, вӗсен пултарулӑхӗпе паллашсан тата кӑмӑллӑрах пулать. Ваня, унччен эп каласшӑнччӗ ҫак чашӑк-тирӗк шакӑртатни ҫинчен. Енчен те, ман шутпа, енчен те килте чашӑк-тирӗк шакӑртатать пулсан, енчен те мӑшӑрӗсем хӑш-пӗр чухне пӗр-пӗрне сӑмах чӗксе илес пулсан, пурнӑҫ малалла пынине пӗлтерет пуль тесе шутлатӑп. Енчен те мӑшӑрсем вӗсем пӗр-пӗринпеле тема хирӗҫсе илес пулсассӑн, вӗсем вӗт-ха пӗр-пӗрне лайӑх пултӑр тесе вӗт-ха хӑш-пӗр чухне сӑмах тӗксе илес ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, тӗп-тӗрӗс. Ҫавӑнпа та апла пулсан вӑл пурнӑҫ малалла пынине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та енчен те мӑшӑрсем пӗр-пӗрне ним те каламаҫҫӗ пулсассӑн, вара ун чухне вара вӗсене пурпӗрех тенине пӗлтерет вӑл. Тӗрӗс, интереслӗ те мар, ҫапла вӗт, ҫапла. Апла пулсан халӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпеле сире Ҫавал ушкӑн пултарулӑхӗпе паллаштарар. Ҫавӑнпа та пӑхса илер-ха. Чӑнах лайӑх чӗневен те, чӑнах лайӑх чӗневен, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче. Чӑнах лайӑх тӑвансем те, чӑнах лайӑх тӑвансем, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче те, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче те, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче. Ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли те, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли те, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли. Йӗри-тавра пӑхсассӑн та, йӗри-тавра пӑхсассӑн, хамӑр тӑван пекки ҫук та, хамӑр. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыракансем Иван Архипов. Ксения Алексина. Пирӗн патра вара хаклӑ хӑнасем, илемлӗ мӑшӑр эпир палӑртса хӑвартӑмӑр. Вӗсем Ильинсем. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Александр Николаевич Ильин. Вӑл тата маттур хут купӑсҫӑ ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Любовь Евгеньевна Ильина. Вӗсем паян пирӗн пата пушӑ алӑпа килмен, хут купӑспа каларӑмӑр. Александр Николаевич унчченех палӑртса хӑварчӗ. Купӑспа калама вӑл мӗн ачаран вӗреннӗ ҫапла-и? Улттӑмӗш класран кӑштах пуҫларӑм теме юрать ӗнтӗ. Ачаранах теме юрать. Пурпӗрех туртӑм ачаранах. Аха. Ну, ҫавӑнпа та пушӑ алпа килмен. Эпир кунта сирӗн пултарулӑхпа паллах паллашрӑмӑр. Кунта вӑл республика кунӗнче каларӑмӑр ӗнтӗ, пӗтӗм уявсенче сирӗн пултарулӑхпа паллашма пулать. Но анчах та ҫапла студинче пӗрле ҫак мӑшӑра юрлаттармасӑр киле мӗнле ӑсатма пулать-ха? Ҫавӑнпа та халь вӑхӑчӗ пур-ха, анчах та пурпӗрех ҫак илемлӗ купӑс сассипеле кӑмӑла ҫӗклес килет. Ирех юрларӗ пин купӑспа. Пичуна пулсан юрлама юрать. Юрлама юрать. Пичуна. Пӑтӑ ҫине ҫапла ведь. Пылпа. Тӗрӗс. Усӑллӑ самант ку. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Ну, апла пулсан, Итлер. Александр Николаевич, тӑсса ярӑр-ха купӑсна. Купӑса. Ну, юрӑ. Хисеплӗ телекураҫӑсем, сире юратса, сире савса пирӗнтен черетлӗ юрӑ. Хӑмӑр куҫӗсем. Хӑмӑр куҫсенче кӗмӗл уйӑх вылять, пӑхатӑп сан ҫине, чунӑма савӑнать. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, Ҫӑлтӑрсем ҫутаҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрпа, Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, Ҫак каҫхине калаҫрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, Ҫӑлтӑрсем ҫутаҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрпа, Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, Ҫак каҫхине калаҫрӑм эп санпа. Хамӑр куҫусем хитре сарӑ кайӑк пек, сӑнварӑм ҫӳҫӗсем хитре ҫӳҫелле пек. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫутаҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрпа, ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине калаҫрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫутаҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрпа, ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине калаҫрӑм эп санпа. Опа! Оп! Вот ҫапла. Юрӑ ҫинчен каласа хӑварас тесен ӗнтӗ эпир каларӑмӑр халь халӑх юррисем юрлатпӑр тесе ҫапла ведь. Халӑх юррисем кӑна мар, эпир юлашки вӑхӑтра композиторсен юррисене те юрлатпӑр. Ҫапла пӗр авторсен юррисене те юрлатпӑр. Халь эпир хамӑрӑн Николай Нилович Казаков юррисене темиҫе юрӑ юрларӑмӑр. Паллах, халь ҫӗнӗ юрӑ кӑлартӑмӑр Шупашкар. Шупашкар ҫинчен эсир ӑна курнӑ пулин те. Вот нумай-нумай. Ҫак Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа ҫак юрӑ хайлавне пире шанса пачӗҫ Ҫавал ушкӑна. Тата ӗнтӗ ташлакансем Нота Джи ташӑ ушкӑнӗ пирӗнпе ташлать. Ку юра эсир пурте лайӑх пӗлекен паллӑ композитор Николай Казаков хайланӑ аранжировкине Саша Павлов туса. Питӗ илемлӗ юрӑ. Ман шутпа пӗтӗм ҫитре питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ, ура ҫине Хальхилле аранжировка ну, питӗ кӑмӑллӑ. Хамӑра питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та эпир каласа хӑварасшӑн, халӑх юррисем кӑна мар, автор юррисене те халь нумай юрлать. Вот ку юрӑ чӑнах та ӗнтӗ ялти ҫын ялти ҫамрӑк каччӑ, ялти ҫамрӑк каччӑ ҫырса хайланӑ ҫак юрра. Юрлать, уявсенче юрлатчӗ, пӑхатпӑр та, питӗ килӗшет. Ҫав тери юрӑ ӗнтӗ йывӑр юрӑ та мар, питӗ халӑха пымалли юрӑ. Ҫӑмӑл юрӑ. Асра юлакан юрӑ. Асра юлакан юрӑ, ҫӑмӑл юрӑ. Тӗрӗс. Шутларӑмӑр та ма юрлас ма тесе. Ну, паян пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсен те ҫак юрӑ паян кун тӑршшӗпех юрласа ҫӳреҫҫӗ пулин те ҫак юра чӑнах питӗ хӑвӑрт кӗрсе вырнаҫакан юрӑ. Но паҫӑр Любовь Евгеньевна каларӗ те, кӑштах чашӑк-тирӗк шӑкӑртас ман шутпа сирӗн килте уяв кӑна пек туйӑнать мана. Пӗри кӑмӑса тӑсса тепри ҫав тери илемлӗ. Пирӗн уяв кӑначчӗ хӑҫан виҫӗ ҫул ҫитрӗ-ха пирӗн ывӑл выляма пуҫлани, купӑспа выляма пуҫлани. Вот саккӑрмӗш класа кайсан малтан чи малтан гитара калама вӗренчӗ. Кайран гитара калама вӗренчӗ те интернетпа вӗренчӗ. Унта ун учителӗ пурччӗ. Прям хирӗҫ ларсах вӗренетчӗ. А купӑсне ярса илчӗ те эп калаттӑм чинте атерен кайсет, чен ате сана пулӑшать. Ыйтмас ман хамӑн. Ага. Ыйтмас ман хамӑнах вӗренмелле тетчӗ. Чӑнах та вот пӗр виҫ-тӑват уйӑх ларсан, ну выляса ячӗ. Хайхи киле ӗҫрен килсе кӗчӗ те пин купӑспа кам вылять тетӗп, калап ывӑл. За маларах кӗтӗмӗр те пӳлӗме. Чӑнах та ывӑл выляса ячӗ. Ҫавӑнтанпа вара пӗр-икӗ ҫул хушши пирӗн килте купӑс янрама чарӑнман. Мӗн ир ҫывӑрса тӑратчӗ, ун чухне шкула кайса килетчӗ те купӑс ярса илетчӗ, шкултан килетчӗ те купӑс ярса илетчӗ. Тепӗр чух наушник тӑхӑнса лараттӑмччӗ. Выляма вӗрениччен пӳлӗмре питӗрӗнсе хупӑнса та ларатчӗ ӗнтӗ. Вара Люба ку пирӗн ача нумай вылять-ши тетчӗ, но вылнӑччен выляма пултарать, малалла юрамасть. Сӑмах май халь эсир юрланӑ юрра сирӗн ывӑл Николай юрлани пилсе. Юрлать, юрлать. Юрлать, пачах, паллах. Эпир мӗн юрланине пӗтӗмпех юрлать ҫавала ушкӑнра мӗн юрланине. Тӗрӗссипе каласан, ҫакна та каласа хӑварас килет. Тен, кӑштах пирӗнтен те нумайрах юрӑсем пӗлеҫҫӗ. Халь вӗсем ҫамрӑк студентсем, питӗ интересленеҫҫӗ юрӑсемпе. Вот интернетра халь питӗ нумай ҫапла ведь. Мӗн кӑна ҫук, пӑхать те. Ну, ҫӗнӗ юрӑсем вӗренеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем. Адюкова антӑхса кайса малтан Адюкова итлетчӗ. Адюков такмакӗсене вот Адюков, ага, Адюков. Ну, енчен те ман шутпа ашшӗпе амӑшӗ пултарулӑх ҫыннисем пулсан, паллах, ман шутпа ачисем те ҫак пултарулӑх ҫулне суйласа илеҫҫех пек туйӑнать мана. Ҫапла пуль, юн пырать ӗнтӗ вӑл, тесе калаҫҫӗ. Ӑруран ӑрӑва пыракан япала пуль. Ман хама атте те купӑсҫӑ пулса та. Эпӗ те вылякалап халь. Анне те юрлать ҫапла ведь? Ҫапла. Мӗн пӗчӗкрен вӗсем эсир мӗнле юрланине, эсир мӗнле ташланине ҫакна веҫех пӑхса ӳснӗ вӗсем. Анчах та хӑш-пӗр чухне вӗт-ха ачисем ой, аттепе аннен ӗҫӗ йывӑр, вӑл ҫулпа каймастпӑр текеннисем те пур вӗт-ха. Анчах та сирӗн ачисем ҫак сирӗн ывӑл халӗ хальлӗхе ӗнтӗ хӗр мӗншӗн тесессӗн Хальхи паллӑ мар-ха, шкулта вӗренет. Анчах та вӑл та ман шутпа сирӗн ҫулах суйласа илет пек туйӑнать мана темшӗн. Пулма та пултарать пуль. Тӗрӗссипе каласан, халь музыка енӗпе вӗренмест хальлӗхе. Но юрла калать те Колепе, Кольӑпа, не ывӑлпа, Николайпа юрлаҫ те вӗсем. Ну, хӑйне май таса юрлать темелле. Вӑхӑт кӑтартать. Мухтанса калани мар. Эсир хирӗҫ мар-и сирӗн ачӑрсем пултарулӑх ҫулне суйласа илнӗшӗн? Пӗрре те хирӗҫ мар. Ҫаплах эпӗ ҫаплах илтетпӗр. Сцена ҫинче, экрансем ҫинче нумай калаҫаҫҫӗ. Енчен те ашшӗ-амӑш ҫак музыка енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулсан, ачисене ытларах ҫав енӗпе ярасшӑн мар ҫапла вӗт-ха. Вӑл тӑтӑшах ҫак япаласене илтме пулать. Пӗр теме калас килмест. Хӑйсем суйласа илчӗҫ пулсан, тархасшӑн. Чун ыйтни вӗренӳ. Добро пожаловать. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ӑнланмалла. Но хисеплӗ хӑнасем, хисеплӗ телекуравҫӑсем шел пулин те уйрӑлнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та ман чи малтанах сире пысӑк тав сӑмах калас килет пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн, вӑхӑт тупнӑшӑн. Малалла та сирӗн пултарулӑх ҫулӗ ҫинче пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр, сирӗн сассӑрсем малалла та халӑха савӑнтарччӑр, илемлӗ юрӑсем ҫуралччӑр. Тата, паллах ӗнтӗ, ҫемьере сирӗн юрату, килӗшӳ пулччӑр, ачӑрсем те сирӗн яланах сире савӑнтарса тӑччӑр, килӗшӳ пултӑр, юрату пултӑр. Тав та пуҫ. Пирӗн патра вара паян тӳрӗ эфирта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Любовь Евгеньевна Ильина пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ушкӑн юрӑҫи Александр Николаевич Ильин. Эпир вара паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашатпӑр. Тепӗр кӗҫнерникун сирӗнпеле тӗл пулатпӑр. Эфирта тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Тапӑр-тапӑр сикерине уратине хуҫари, тапӑр-тапӑр сикерине уратине хуҫари, уратине хуҫарине юман сарса хуҫари, уратине хуҫарине юман сарса хуҫари. Тапӑр-тапӑр туррамӑр та тӗпса кайне кайрамӑр, халӗ те сывӑ тухрамӑр та сирӗн пата килетемӗр. Атьӑр таша тухарине так пӑтласа ташлари, атьӑр таша тухарине так пӑтласа ташлари, курма килнӗ хӑнасене алӑ ҫупса тӑчӑри, курма килнӗ хӑнасене алӑ ҫупса тӑчӑри. Вӗҫне, вӗҫне, вӗҫмешкӗн тӗврене ҫулҫи. Качча та курать. Ая тусӑм яра, хура яра, ине хама. Наша тухрӑ пулсассӑн та ҫынсене эс ан хӑвар. Ялан пӗрле тӗл пулмастпӑр, савӑнса.